Davies dwi'n gweithio i'r Cymdeithas Tai Grŵp Cynefin. Mwyn eglur y Grŵp Cynefin, da ni'n gweithredu ar draws 6 sir y Gogledd a tu fewn ym Mhywys hefyd. Lowri Evans dwi'n swyddog cymuned i Grŵp Cynefin. Dwi'n delio efo lot o wahanol y fath o waith, ond yn arbennig dwi'n helpu efo gwaith gofal ychwanegol. Dwi'n helpu nhw drefnu gweithgareddau a rhoi cymorth i'r aelodau sydd yn gweithio yn y cynlluniau. Dwi hefyd yn gweithio lot efo rhoi cymorth digidol i denantiad. Mae hwnna'n rhywbeth dwi yn passionate iawn amdano. Fy rôl i yn Grŵp Cynefin ydy'r uwchswyddog hyfforddiant y cyflogaeth. Be mae hynna'n olygu ydy o ran yn tenantiad ni, dwi'n cefnogi tenantiad ni bron iawn efo rhyw angen sy'n angen. Mae hynna'n galluogi helpu nhw gyda gwella CV, codi hyder mewn paratolod i fynd am gyfweliad. Lot o rhwystrau i'n tenantiad ni. Mynediad i dyfeisiadau, mynediad i'r we mewn rhai ardaloedd, hyder, mae gen nhw ofn weithiau dod ar-lein, gael mynediad i allu edrych am swyddi, i wneud gweithgareddau ar-lein, hyd yn oed edrych ar BBC iPlayer, pethau iechyd a lles. So dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn i ni just trio rhoi hybu hynna a gwneud yn siŵr bod pawb yn cael siawns. O ran beth dwi wedi weld yn enwedig yr oes yma, mae'n anodd iawn bodoli heb dechnoleg o unrhyw fath. Mae bob peth ar-lein. A yn ystod y blynyddoedd ddiwethaf, enwedig yn ganol yr cyfnod Covid, o'n i'n jyst gweld mwy o tenantiad ni yn gofyn am ceisiadau o ryw fath o dechnoleg. A wedyn, wrth gydweithio efo cymunedau digidol Cymru, ni'n gweld bod chi'n cynnig technoleg ar fenthyg, dyna hwnnw'n blethyn perffaith i mewn yr cais. Ond falle y gwerth ychwanegol o hynny oedd rhoi dipyn bach fwy o gyllideb i ni. Falle lle trwy'r partneriaeth oedden ni'n gallu rhoi Chromebook, ond wedyn o'na arian ychwanegol a gael falle fel example i wario ar gwrs. Dyn ni wedi trafod rhwystrau a opsiynau ar gael i Grŵp Cynefin fel sefydliad. Dyn ni wedi symud ymlaen i ddechrau i roi dyfeisiau i ein tenantiad yn cynlluniau gofal ychwanegol. Dyn ni wedi ehangu o hynna i fenthyg Chromebooks a tabledi fel bod yr angen wedi codi. Da ni hefyd wrthi yn edrych ar digital skills audit ar gyfer staff yn fewnol yn Grŵp Cynefin i drio codi ymwybyddiaeth digidol staff i wneud yn siŵr bod pawb yn cyffyrddus ac yn hyderus, a dyn ni'n gobeithio wedyn symud hwnna ymlaen i'r tenantiad yn allanol. Gan fatha plethu'r ddau raglen yma at ei gilydd, sef yn cais mewnol ni Camau Gyflogaeth ac raglen Cymunedau Digidol Cymru, be mae hyn wedi rhoi o ran y gwelliant i bobl ydy'n amlwg pobl wedi fod yn mwy hyderus, wedi cael fatha mynediad at y we, at technoleg a beth sy'n ar gael ar y we. A hefyd wrth gwrs, fel rhai unigolion dwi wedi delio efo yn y blynyddoedd dwytha, unigolion wedi chwilio am swyddi, rhai wedi ennill swyddi, rhai wedi gwneud cyrsia a wedi ennill cymwystar y newydd. So, jyst i gwella i sefyllfa personol nhw. Dwi glywais i amdan y grant ar yr cylchgrawn calons da ni'n cael bob mis gan Grŵp Cynefin, a mae wedi help gan bod gennau ddim Chromebook cynt. Obviously mae di annog i fi i fynd i wneud fwy o training hefo gwaith, so dwi'n hapus. Dyn ni'n cydweithio gyda Cymunedau Digidol Cymru ar brosiect e-Cymru, sef gwefan i tenantiad landiodd cymdeithasol ar draws Gymru. A dyn ni'n rhoi ymynediad i denantiad a i gyrsiau, digwyddiadau, sesiynau ar-lein, a bydd hwnna yn datblygu dros y flwyddyn nesaf. Project pilot ydi o ar y funud. Dwi'n meddwl bod gweithio efo Cymunedau Digidol Cymru wedi rhoi hwb iddyn ni a hyder iddyn ni gallu supportio ein tenantiad yn ehangach. Y peth mwyaf dwi'n meddwl ydi gwneud partneriaid newydd. So drwy Cymru, dyn ni wedi dod i nabod lot o bobl. Dyn ni wedi hefyd dod i nabod partneriaid eraill. Enghraifft, Adult Learning Wales, maen nhw'n rhoi lot o sesiynau digidol iddyn ni ar draws yn cynlluniau gofal ychwanegol. Mae yna lot i bod yn dod i sesiynau yn Dimbych, Bala a Porthmadog, a mae hwnna wedi help cael link efo nhw. Maen nhw hefyd yn gwneud sesiynau digidol ar-lein o ymarfer corff. So,
da ni'n cydweithio efo Dementia Go a Re-Engage i roed sesiynau ymlaen i'n tenantiaid. Felly mae cael mynediad i pethau digidol wedi bod yn help mawr i gallu dal i roed sesiynau arno, yn enwedig yn ystod pandemig. A dwi'n meddwl fydd y hwb digidol yna yn cario ymlaen dros y blynyddoedd i ddod hefyd. Dwi ar y Facebook a dwi wedi gweld ffrindiau hen yn trio bod yn ffrindiau efo fi. A chi, mae hwn yn mynd i fod yn bywyd i mi fron, tydi. Am bod na ddim cyn gymaint o beth ond ymlaen yn Port Wan, de. A dwi wedi colli lot o ffrindiau a maen nhw gynnau ar y ffôn wan i lluniau nhw a bob dim. A dwi'n meddwl bod hwn yn werth cael, de chi.